Asem Chaoba debi ai Waikhong Meira paibee ni aduna hauki Devadutta hariba mi se maakse tang kungani thoida yumda leiramba dagi tang kuni thoi sida thokhibane tang kuni thoida thokraga tang kulhum degi ayuk sida maji Leimaram da leitre habagi pautai aduna maji ma kari maran gi damak tama bu hat piribano mama pada magi maran do khanghalle haraga matung tabada war otm na tawgadabdu kanana kari gi damak ta hat piribano achuguma ba mi ha se yaningte adagidi mari leinaba sarkar gi mi eng changbidana magi misi je yaningte mi ha se yaningte dana sarkar gi mafamda akoina wakat chari मासी करी मारांगी दमक ता हाथ पीरिबनो मिहा पसिंजु सु मा ब हाथ पीरिबसि करी मारांगी दमक न हाबदु सु मयाम खंगना सेंदोक पिरो ओ अदुग माई मिसी सि मिहा सि यानिंग ते दना मयाम जे थाना फमलिबने